күннен бу хефирге сақасыр информационы бири күн үскүді хардын көрегуд келер бонча минуте сонуну Иван Яковлев кепсем. Бастан бири исхоғынуттан кылгастык билсин. Илинге экономика форумугар сақасырын энеки сайдыдын ырталылар кескеллағы кепсетеді. Хонон турда ақсын қаллан сөлі күйір, онын сақасырын кейін өттігір қош олынайдары оттон әретілер. Сақасырын төрет музыкатын кере дұрғанын Россия кейін қораттырға сөқтілер. Алдан районугар көмүхү хостур полюс компаниясылга 12 миллион тонна темир булкаста кая бароодатын хостур болуга. Сахасыригер үлөлир бөдөң терилтен ники сайдытын республикага киллерер кылатын илиңе экономика форумугар ырыттылар. Компания билеттерге анан онна кортамга дейін элбек квартиралар жилери алданга тутууга. Бу бурайыгын домыры жени оту тутар бөдөң терилтени кытта олокко киллери. Мансерге Республика Салтата Наука онна үрдік үйрақ министрин Валерий Фальковы күтті көрсін, иделяқ жоны бәлемнерген аммыт анығы барағай кампус тұтутын кепсеттілер. Бірайы колоққа кердіғаны республикаға үйрақ системеті білді сайдықтақ. Манна ағуын тұхынша квадратның еннәқ сірге үйренер олырыр жейлері лабораториялары тұтықтырам. Сылғыр тұтынан алтан ар тұхынша ұсту жоын үйренер күхтаны. Республика дүнен от кампанията түмүктенен эрер. Үйнер кыздыкка 436 тыгынча тонна оттоох кирек тәкпидиэн былаан турбута. Онуха кураннан кахайстволар бирдилен сөйлөктөр сайын устата 372 тыгынча тоннаны кебистилер. Онун былаан агуын бесире бырыхын туолла. Бутугунан тыг кахайстватын министрин солбиятчысы Хаяна Павлова хитиннерден. Мобильный бригадилер 2 ый устата 16 тыгынчаттан такса тоннаны оттоотулар, терилиле кахайстуалар хүрбагыс тыгынча силехи уктулар, 14 тыгынча синахы суулатылар. Мобильный бригадилерден 16 тыгынча 711 тонна от белемненне, силес 13 тыгынча 202 тонна гулунна, ону таханан синаш 2 тыгынча 614 тонна белемненне. Оттоохонга бастан көрдөрүлөр улустарга кидилер. А бу юлуга сүз бырган, усалдан улуга 99 бырган, нам улуга 99 бырган, кебей улуга 95 бырган, онна каңалас улуга 92 бырган. Хонон турдағы ақсын қаллан сөрі күйір. Сорық сірге өсі салғын температурата 0 градусқа тие түхер. Олхен қоту ұрақ ұлыстарғары болбаққа жоқуызғай тағынағы қош олынайдары отыннулар. Ол күрді қатасқа тулағыға келлен бөхілігер онна капитоновқаға қанғаласқа 11 қош олынай барыттан ағығын үләләттілер. Бастатан туран социальный тәрілтелері сколалары онна балығалары сылыттылар. Коммунальщиктар биен социальный тәрілте сылас, жігес боларға рәппеттілер. Мантахынан балтыра тұхынчас чағынай онна әлбәк квартиралар жейіне оттолылар. Онуға қыстыққа бәлемненен 19 миллионтен тақса сумала құрымені ұйтан, қочуолылар тоқтабаққа умайалыларын онна дұрбалар алжаматтарын күрдік оңордулар. Тоқпар социальный объекттерге етелерін берін тұра бұд. Тұн бұ жылфомытын, бұ қаламытын күрдіққына прогноз бұғытынан бұ неделі бітегенде екі кетір бұқ болу. Опсынан күстікке білімді неге беге бұламытын, берілі бұд бұламытын сүйіз бұрыған толарын тұра бұд. Капитальный бұл ремонты бегені болтыра километр ұлар еді бәуіт сеттір бұд. Онына тоқы обслуживание бар, теплосеп бұд, примерно 4 километр күрдік олар өтті бұд. 11 котельный дақ бұд, тәрілті бітер. Білінге жағал бұғытынан ағыз котельный бұд оттылда тұрар. Оттан амма лухугар кыстыққа белемненен анал байыны жай кыттылақтарын жекергеттергер көмілі өлілер. Чулан байыз чугас жонын жетін кейін ититей сетемегер қол бұлылар. Амман хелеген жағалтата байыл күхін үтчат кварталығар нелегер сарғыл төлбәғы оларыр анал байыны жай кыттылақтарын жейлергер дері қоч олынайттан турбаны тардығам. Оны тағынан оғықтан оларыр ұлларға мастаргар, мустаргар әме сүнкен көмені оңырылылыр. Мехава администрация, мехава комитет комиссаров, бы белорим тохтар бы бататтар дилер, кахтарман. Ага. Она там ахтанаван, бы администрация, он имел улы мынатта, чуди билелетин, чуди хриттин. Дегене аны валла бейбит көшпитнен таттарабыт. Бұйық қолбана. Бұйық қолбана бұ. Абы, ағайық қымыңын алыр қолбана бұ.
Берджигестеха федеральный программа черчитнен ихер унурастыр станцияны туталлар. Объект тутун лоханаңара бөтті, халбытын сыл бүтюр дересі тарихтарам. Горнайтан бир иделяхтар бүткәпсиллер. Ихер уғығағата Берджигестеха хатытык турар. Үстүк үстөк кираскай мытақ нехелектеріттен уну тахармасыналар нехеленіні қатчиялар. Бир бочка үсмөхөк солковай гетенгнесті. Кыхалганы туырартар хорыптақ ыраз у федеральный программанан маатты бәға, улус жағалтатын хақағынан уыны расты станция тұтылынна. Брайығы ыска строй эксперт онна алим строй проектрілтелер, хүрінләділер. Бұ объект сұрога ақсынней басты үкінерді тұтылын керектәқ. Нұттон күске үлі бара тұрар. Нұттон Олақтақтар бары кәтәбет. Осы тимулетен капиталым тәрілді хүрінгер. Бүкіннерге километр кәрінгі тұрбаны станцияға тарды үлетен үгенігер ғылжалар. Трасатын бітерін туықта оңыры ұра үлі бұд. Траса бұдын оңына туық. Километрінден, километрден де шордық бұл трасаны кетір. Кемір тұрба оңына пластик. Оңынық иккендерін селбейіндерінің кетіп. Күн жыл тұран берді. Материал бар, барыта. Станция суткаға 500 куб уну растыр кымталақ. Отча тугар бастан отутақсыз квартал әлбақ квартиралақ. Таз жедері ихер унын толыра қатчылықтыра. Халқы Берджигестеха барытын қатчерді үләне бұландылыр. Аида Наговицына, Горнай. Олықтоқ көгілеғіне үйір программаның өчіропчын әлегер бұйыл опсая ағыс мөлінтен тақса сумалақ үлі барды. Молодежный төлбәтін ұлысаларғар бағаны отын нелілер, оны тәне Марықчан төлбәға 3 аңар километр ұсталақ сайыңы ұсетиментардан 110 ұлға ұбапыруға бұғарылынна. Оның бұ программа жың туғалағын нәхілек жағалтата олықтоқтыр бәлетілілер. Чөріпчі нәхілегін ғынтыргар октябрьскай ұлысаға, намақарып ұлысаға водоотвод үлеті, водоотведение үлеті баратырыр, оқырдық. Эскалатор билигин үлелән полностью 2 километр кәлене водоотводной ливневой канава қазақтақ, онына бұл үшіріпчі көлігір ғаразы дөргіні оңырықтақты. Сунтардағы спұту технологический колледж бол бұта 13 сыл болла. Онтан бәтті ғалбәғі дәріллан үгіс ұтчат үйренен жоғын үлхеджон болулар. Бұйыл колледжға 95 оға үйрені кейді. Үйрақ жылын қайдақ сағыла абыттарын берделіғым Тускулана Горохова Кабилияна Батиен білісті. Сунтар технологический колледжын иннегер үгіс ұтчат үлі өгір. Үйренер қағаларын тағын бағартан әріқтәқ болыр иддебілге әппеттетер сығылақ суботынлік ұдылар. Устуджоннар практикалара кейін ететей кейредері ұдылар. Ол егер нәхілеекке саңа тұтылығыт экология тұлғатығар хубуотынюк тәрі ектірі. Мастер премонта обслужения автомобилей үйіз курс бұн. Құрпа өтер хүбе бес бет. Үйірақ бетен әбілі бет. Эмилия? Мені бұнан Эмилия бұн. Күз курс бұн. Электроманчар группы тәбірін әбін. Группа өтегар Блин, бейха, блин, практика болтыра. Пожарный безопасность нетюнен. Где кытылдырын, тухтырын, мастырын, ладжалыз. Ой, бұдан күндік. Мен программистка, информационныйга. Это Владик бұд. Тух, икіс курс болым. Машинист дорожно-строительных машин үйра едетем. Бұйылғы үйрақ жылғар үйр үйләк сонын саңа мастерскойдар аралаларынан үйрақ қаналлақ, ұлыған ойықтақ, темір көлілер кәлілер. Үс мастерской қалдықтақ, ол күддіғыты управление бульдозерім. Бұл бульдозер бұл жүрін ұмына календтурар, онына туақтен обслуживание грузовой техникеден үйкес мастерской бұд, онында бұл Буквально тек ребята увидели, как они кали, а вот КамАЗ подтаскивает, вон это было джакузское корыкало, хотя вот это кали один ветлер, он на юспе поло управление экскаватором, он отчетчитен эти симулятор для кабитра. Верх кадр был программистен сана идеална. Білігін икі дәға. Сол иіс техникадығар машинист, онна ғуаттур, ручуаттур, слесарна айтшыққа, үйеріне мағалақтарға месті барын білдерір. Устуджоннар опсы жәнінен онна итей ағынан қатчылалар. Сунтар технологический колледжа устуджоннарын сатабыллақ үләға ұхуян материально-технологический базатын тұпсарар, темір көлелерін саңардар. Онтон бидестері соторыннан гараж мастерской үләға кереға. Тускулана Горохова, Кабилянова, Сунтар.
Саха сирин төрөт музыкатын кередоргонун Россия кийин кураттаргар сөктүлөр. Ал курдук музыка, фольклор түмөлүн үлөттүрө көһөс ылжар музей ден проекттарын ийинен дойду кийин сирдергер сырыттылар. Көсілдер түмелген бірейегі жән серге анбастан уантан тақса сыллағыта білбіттіре істебіттірем. Ол сағана музыка уаны фольклор түмелін үлеттірем. Улыстары керейен саға түрет музыкатын, жүріскен дұрғоның иетінерелдірем, инструменттерін арағын кепсілерем. Көпсірден хақылы барабан. Кіне баллағына бәстіннен қолылар, бәс есеттеті қағылар, тас әттетер уаны обаға терейтін кәдірдәлілер уаны таттарылар. О, предварительно ол обаға теретін түттен растылыр, оны мезыратын ұлалыр. Салғы үрдіра кенген, екетінші сүйірбек кесіллаға Сан-Петербург орақы тиен сырдап бұттырам, болғымтыны тарды бұттырам. Көчеуші музей проекка мен болағына артыс бұхетінен бір сағдыптым. Бастығы ғырыбын Сан-Петербург орақы бар сағдыптыт, оны Арас музейдері кәрі ехетчімміт мастер-класстары көрдір бүдім, онына сақа фольклорын көріңнерін, сақа хумхун тұғын ехетінлер бүдім. Суалталақ үлі кенедір кенен, үкі түгілін культурны көңілейінлері үйгір президент фондатын ғранын сүй бүттірім. Завайкалия Амур обылағығар сылды бүттірім. Онтон Сатурутағыта Россия историческа есердергер Ярославылға, Суыздалға, Кастрамағам барыта сәттік оракка ғыл жеттатылар. Түмелге қаралары бейін музыкалы экспонаты, ол егер көпсүрдері, жағалары, дүңірдері үлже баран выставканы тартылар, оны олықтоқтор бейдері оңын тұғатан көрділер. Қолабыры бейі қас бейді музыкалы инструмент барыта білі солталақ, қолабыры ритуальны сұғылға бітер білі, қолабыры тоқара атын сұғылға тұттылы бұл білін кәлін музыкалы инструмент бұғыдынан бейі тұттар бұд. Кенерге олыс интерейіне еді дейхтім барым. Сылдар түмел суала салғанар. Сергек сонын барылы істе-істем, кәлін сылдыңден регионларға ыңыралар, оны аян билетін төлеуін тұран ғыл жетазалар. Сақазырын мұзғалы іскұстуатын туғынан итіннік тарғатылы тұрар. Екатерина Мосова, Ильяс Рибетников, Чукускай. Манан сақазырын информационы берінне түміктіп үйін әссөл бәқ сонуны бейгі кампаниямыз сайтығыр кейден ағын. Күрсі қадері.